amakuru mashasha uyu munsi umuririmbyi Diamond na Rayvanny bagendeye mukeba wabo Harmonize. Ayo makuru mashasha ariko atangaza abantu benshi ukuntu icyo cyumviro bocyumvira. Kaza muri iki kiganiro urabona byinshi, urumva byinshi bitandukanye, kandi amakuru yakura atari ku rubuga tu vas comprendre vraiment. Aha uhamenya ibintu byinshi bitandukanye. Ndagutumiye rero ubandanye ukurikirana video mpaka iheze, uraza kubona byinshi bitandukanye. Ari kuri uyu munsi igerekezo rya 30 aho umuririmbyi Diamond na Harmonize bari kumwe muhira kwa Harmonize bagiye kumutemberera. Ayo makuru rero akaba yatangaje abantu benshi aho bariko baraganira kuri collabo bagiye gukora abantu batatu. Iyo ndirimbo rero vuba igiye gusohoka vuba cyane. Tumira kugira ngo mukurikirane channel yanje muzobona byinshi bitandukanye. Urakoze cyane.